Эр хаьа суна. Ара ваьлла со тӀоьрмиг эцна. Мичахь ваьлла? Шуьга дийца йиш яц. Аша ладуьйгӀур ду, шуна гур ду, бакъ ду иза. Паркехула волалуш ца ваьлла дера. Хьалаваха ваьлла-кх. Цига хьала и накъост тӀе вагӀахь, вогӀуш ву ша бах. ТӀаккха Дала къайлета ерг хьан вогӀуш ву. МашаллахӀ, машаллахӀ, хаза хьаладаьлла башмаш Ӏумар бохуш. Вара Домчара воккха таг. Цхьанхьара Севере Россера цӀа веана, цо дийхина дош, Делан шен долу сагӀина. ХӀинца и воцуш ву шу марша, Дала гечдойла цунна, цунна безаман дисси кхара. Вай уьйтӀахь долу хӀара дитча. ТӀаьхьара хӀокху тайпа куст. ХӀокху тайпа девзиг дихча муха хир дара те вай отарахь? Башмашкахь хаза хир дарий те? Марша хьан дуьне заза яӀ. БӀаьстенан заза. Хаза ду хьуна. Сийлахь вай мехкарий. Мила ву те? ХӀей, собар, собар, собар! Хьан гучували хӀара дуьхьа. Ас вийцарг цӀе ца яьккхинарг хьан веша? ЦӀе яккха йиш ма яц и. Цхьазза цӀе яьккхича дуьхьа. КӀирнах хьалаелар ву. Суфьян, ассаламу Ӏалайкум. Дала къайле йойла хьан, гучувели хьо? Хаьара суна тӀаьхьара заманахь хьо гучувер вуй. ХӀунда дӀадоьлхий вай? Йо. Дуьне дохда доьлху вай, Ӏалам дуьне. Аллаху акбар, хаьа суна-м. ДӀатӀетаӀе, дӀайгӀайта цига хьалдаккха лаьмнашка. МашаллахӀ, машаллахӀ, всё, беццаре хила дӀадели хьуна, шадерг Ӏалам духар дуьйхьа хьуна, всё. Шен верта дӀатилла хьуна, стайро, Ӏаламо. Дукха вожийжа ама. Мос тӀе хууш цо хьаькхна догӀу ерриг а. Хьан цӀанъелли кхун дийр ду. Грязевой ванна приняли олу цунах. Супьян! О, Супьян! ХӀара дӀо Пятигорскехь мел дарбане лоруш гӀан грязевой ванна. ЧӀогӀа дика лоруш йогӀун, хьан машен дика дарба хир ду хьуна кхунах. МашаАллахӀ, дика хьалаели, Делан къинхетам бу. Вай дӀахӀоттийна куртка а юй хьош. Телефон твой еза. ХӀа. Хьалдевлла. Ребек, хьоьга телефон юкъа, зӀе юкъара. Тхо чохь дисна хьуна, хьан вола хӀинца дуй хьуна. ХӀа, вай куртка а дӀалаьцна чу Ӏаьнах яьлла, хьажал. ТӀе аша кӀад цӀиллина, хьажа хьан, Далла, Аллаху акбар, ма хаза ду хьо Ӏалам. ХӀай, машаАллахӀ, машаАллахӀ. Шовдан хьостехьа ду вай, хьерехь, кхийстехь. Ула духуш ду-кх дуй кӀентий. Хьажа, Ӏаламе. Аллаху акбар. Короче, алей, ма хаза хезна. Хаза хезна. Энжа ла кисниш вадахайт. Куьзгаш дахайтин ца. После такого серьёзной подъёма, дуй хьуна, приходится прислушиваться, дуй хьуна, массо а меже. Дог, бах, детталар муха ду. Вирс Ӏалам ма ду хӀара, хала Ӏалам ду хӀара. Ай, машаАллахӀ. Вот так-то мы приехали, дуй хьуна. Сийлахь Кавказехь лаьмнашка. Вай цӀена тӀе схьадаьхкина вай, Аллаху акбар, ва лиллахил хьамд. ХӀай, машаАллахӀ, кху шара дуьххьара, ассаламу Ӏалайкум, хӀай беш, хӀай ламан арф, хӀай сийна тигал, хӀай лаьмнийн бахьаш, хӀара деха дукъ. Мукъалахь, салам луш чохь ваьлла. Ва Ӏалайкум салам. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Вай Дала мукъалахь иштта хаза, тхан Делан къинхетам кегий нах хаза оьзда цӀена. Хаза иштта догӀун башха. Хаза дӀабахана, молодцы, ребята. ТӀаккха вай бинчу кхайкхам тӀехь семи бу кегий нах. Машалла. Уже кӀезиг-пӀезиг ду. Хан гойтур ю кхунна мел хан ял. Масала. Хьа, хилла ца. ХӀоаш ду а денаш. Вайш. Бох мел беле. Хаза лаьтташ байракх, уьш байракх шира елла вай бакъ. Байракх шира елла, керла байракх елла. Дера, хӀинца дера тузам чохь кхехкаш ма дуй. ХӀинца вай жава кехча девлла а ма ду. Круговой хьаьжча цуьнан. Ай, машалла. Аллах везан Дела. Аллаху акбар. Валиллахил хьамд. ХӀун дийр ду цунна тӀам баьгча? ТӀам баггал чай мелча сукх супе. ХӀун дийр ду хьуна? Ай, машалла. Машалла. Бисмилла. Ай, баракалла. Ай, баракалла. Ай, баракалла. Супян, ахь чай муш, олу тӀаккха оха сагатду. Ала ма деза. Иштта, мала ма деза. ТӀаккха тхан аппетит айло, тӀаккха оха чай моьлу, кхет. Акбар, валиллахил хьамд. Аллаху акбар, валиллахил хьамд. Машаллах, ма хаза Ӏаш ду вай, я Аллах. Оза яьлла ши кӀант. Меттигаш хӀума дагадогӀуш. ДагадогӀуш, цхьа хӀума дийца, дагах керах долуш хӀума дац. Мила ву? Я, иш. Аллах, биллах, гӀацар камера юкъара. Всё. Так, теперь идём мы на водопой. Воды надо набрать, воды. Ламаз эца деза, ламаз дан деза, говорится, без воды никак, а с водой бы как бохуш Ӏаш ду. Хьал иштта ду, даймохк иштта бу. ДӀабуш бу и малх. Аллаху акбар. Салават-салам хуьлда кхаъ, вай Мухьаммад элчанна, цуьнан цӀийнан ахӀлунна, цуьнан асхьабийн тобанна. لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي. Амин, я АллахӀ. Амин. Фатихьа. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Свет кхоьллина яц цу ламанца. Хьо дӀаваханчохь догуш тогурш ду. Ша Ӏуьйре де санна. Негарчий-тахь санна арахь Ӏаьржа ву, амма вай некъ догӀуна. Ша гӀала паркехь санна силла бу. Аллаху акбар. Чик такбир, собар дан, тӀаккха собар дан. Чик такбир бац. Аса хьалхарш дӀа озор ю, тӀаккха. Нивайи, и дика хийтира суна чӀогӀа. И кечйина ю цуьнан. Киши хеде зерте вахарш мац. Зерте вахар. Вахар да гӀала иштта хехка ца еза гӀарен. Крылош дӀа а хедайн, яккхий чӀургаш яхкина гарера царна тӀе. Но обязательно яккхий чӀургаш йохкуш хилча, замедленный скорость хила еза чу, хӀунда аьлча ницкъ гӀелло. ТӀаккха хьайн замедленный тӀе чу а тоьхна, любой метте гӀа-гӀа-гӀа дӀахохкур. И единственное, юххе хи хӀун ду? Лебёдка ю. Цхьа а хӀума ца юьллуш лебёдка хила еза машен тӀехь. Муьлххачу меттехь чохь висича, йоккха жар хьакъ, топ, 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 аьлла лаьттах догӀун. Ткъа полуось лаьттах тоьхна, муш дӀа а тесина, ар-р-р, озийна цо хьалаоьккхур ю машен. Любой меттехь хьалаоьккхур. Электрический ю. РагӀо жим ласта вахьа южур ма ю хьан? Вай, да, виссин дела. ХӀинца хӀун хӀоьтту хьан сте? Мох бер бу те. Цхьа телефон етташ рукъ дӀавала. Тикала шу Ӏумар ву хьан етташ. ХӀокхахь связь бацара Ӏумар. Хай дон дуьне дууш Ӏаш дара, тхан лаьмнашка хьан ма етта ахьа телефон айгантий. Ас вахьа веца дуьйцур ду хьуна, Ӏумар. Вай ду, буьйса ю дӀахьуш хӀара, шинарей де ду яра, кхаарей ду. Среда ду моьттуш, я вторник ду, среда ду, среда ду. Ну, 17-е число апреля месяц ду, он вай лаьмнашка ду. ТӀеюьйхина курткаш елахь, бакъдерг дийцича, шеллуш юьйхина яц. Мела мохь бу лаьмнашкахь хьоькхуш. Довха чай ду молуш. Ӏаьржа буьйса ю. УгӀуш борз ю. Ду. Супьян, хӀа, аьлли, дӀадаьлла шуна эццехь, эццехь чаккхе ю цуьнан, иза къамел. Эх, ма мерза ма лаьа. Вохуш. Ох, хой, ма малло. Валла, малло, кхуза. Со догӀу вед оцу гу тӀе. Хьала а ваьлла. Со хьавеъча суна схьа кхин цхьа чайник чай мел. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Салал дахь ма вадлахь хӀунда аьлча. Хьуна мел чайник чай дац? Хала Супьяни аьлла, вахьа долу. Стохка мангал хьа кхин буц йоцу, кхин хьуна мел чай дац? Ӏатта я волча. О, хьуна иштта мел вар ду чай. Аллаху акбар. Цхьаъ бале дӀавижа? Цхьаъ бале, айн цхьа кружка а мале дӀавижа. Чайник мале, хьо гӀатта а лур вац къан ду йо. Голаш естар ю хьан. Хьо тен валеш, Супьян? Хьо рейсе вахале ба? БӀаьрг куьзганаш ца долахь, са гуш ма вац. ХӀун бара, Супьян, хӀинца? Ай, машаллах, машаллах. Ша дег дика ду шуна, вай дика хилча, вай дегнаш ду, вай кийрахь детталуш долу, и довха дегнаш ду, и поршень туда-сюда. Аллаху акбар аьлла ду я. Хьамд аьлла, цӀе-цӀелмина а дайна. Тойна цхьа уьстагӀ ца дийча бахьа. Цхьа сийсара байтӀа баьжна болу ахар бац. Сийсара бӀе бохуш бара, и тахана дуьйхьун цӀарх хьал тила а бина. Ӏуьйрин кхаьрза деза. Эц бакъ аса и берриге хьацӀа кхаржа а кхаржина, цӀий дина вай, хохкоьхна вай. Дап аьлла, и кхалла а кхаьллина охьавуллу ду-кх вай. Ӏуьйре ван. А? Аса хавази хоуьйтур ду, цуьнан церан мичахь бу лам бу ду. Жарко. Жарко идёт, жарко. Мало кто понимает, что это такое. Если понимает, то это хорошо. Это молодой баранина, мясо баранина. Так, с луком приготовлен. С жарится. Пожалуйста, в дикой природе. Аслан, видео йоккхучу и запах хаало те? Запах хаало, аьлча. Алал, что, валлахи. Яз бах, тамашийна Ӏаламаташ ду. Вот. Такие дела на Кавказе. Такая погода в природе. Тишина, весна, цветёт, зелень, снег тает. Вот так, ветерок тёплый. А мы тут гуляем, как говорится. Гуляем. Мало кто понимает, что это такое. Если понимают, то это хорошо. Это молодой баранина, мясо баранина. Так, с луком приготовлен. С жарится. Пожалуйста, в дикой природе. Аслан, видео йоккхучу и запах хаало те? Запах хаало, аьлча. Алал, что, валлахи. Яз бах, тамашийна Ӏаламаташ ду. Вот. Такие дела на Кавказе. Такая погода в природе. Тишина, весна, цветёт, зелень, снег тает. Вот так, ветерок тёплый. А мы тут гуляем, как говорится. Гуляем. Да, вес и чайник хьаеанехь, и чай хьадеанехь. Валла, билла, ма хаза хир дара, кху басахь и молуш. Дийцаре, иллешкахь ала мегар долуш, кхайкха мегар долуш, оццул хаза хир долуш дара кхара. Бадуй? ДӀаойла, чу балхана ойла, ойла еш массара аша. Кхуьнан кхиар, кхуьнан дебар, кхуьнан далар. Марша могуш хилла. Алайкум ва ассалам ва рахматуллах. Хьо вена? Кхуьнан кхиар, кхуьнан ду, хьуна Ӏаьнах далар ма хаза ду, дуй ца? Цхьа хуьлий, ахь хьилакх назбар ваьлла, иштта цхьа бовхачу меттехь, довхачу юргӀан кӀелахь Ӏиллина цхьа хаза набаре гӀаьттина къонах стаг хуьлий? И санна дон Ӏаьнах диллина долчу оцу лойлах даьлла, хӀара Ӏалам цхьа, иштта цхьа муха дикана бина гӀаьттина дон сема Ӏалам ду, дуй? Валла, ду, дӀахьажахьа цуьнга, лап аьлла, къегина ду хӀара, хаза ду хӀара, Ӏаламате ду хӀара. Машааллах, дила тӀехь цхьа салаватий. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. الله أكبر ولله الحمد. АллахӀ реза хила, салават. Салаваташ дахка боху вайга. АллахӀ Дала цхьа салават диллинчунна дуккха а ял хир ю боху. Муххале а хазачу Ӏаламате Ӏаламехь диллинарг мухха а деза хир ду. Шу ладугӀуш хила. Вай дан ма ду.